アムウェイってまさにアメリカンウェイの略でアムウェイって言うんですけど、アメリカでおそらく最大手でしょうね。昔はタップウェアとかそういうマルチレベルマーケット、他に今でもちろんありますけど有名でしたけど、ただまず間違えちゃいけないのはマルチ商法っていうのはすごい一般的な広い言い方で、ここでは特定商取引法におけるMLM ですよね。だから法律用語で言うと連鎖販売取引って書かれてますけど、でこれは合法なんですよ。だからマルチ商法が違法なわけじゃなくて、これは明らかにアメリカでも日本でも合法なんですね。ただそこの中で勧誘に対して厳しい制約があるっていうことをまず、僕はまさにそれ僕は統一教会狙いじゃないかなっていうのがね、日本アムウェイっていうのはものすごい代表的な、世界的に代表的なそのマルチレベルマーケティングの会社じゃないですか。でそこにガツンってこうやったっていうね、実質どんだけその厳しい効果どうかっていうのはまたそれは私はまだその判断不能なんですけど、少なくともこうやってニュースになるほど入ったっていうのは先ほど言ったようにマルチレベルマーケティングは合法なんですよ。勧誘の話ですから、そうすると勧誘での消費者被害ということだと、これどう考えても統一教会がそうだって皆さん思いますよね。けどとはいうものも、これはアムウェイに踏み込むまでやったっていうことは統一教会狙いの可能性がある。そうするとまず質問権っていうのは、これは宗教法人法の78条の2に宗教法人に対して質問ができるっていうのは所轄官庁です。なんかそういう大事は書いてないですけど、そしてその解散は80条に今78条です。8条は認証の取りでもそれ間があるんですよ。その79条に公益事業以外の事業の停止命令っていうのができるんですよ。そうすると宗教法人は公益事業を認められてるんだけど、ああいった壺を売って人を破産させていくようなのはこれどう考えても公益事業じゃない、おそらくガツンと言えるんで、ですから解散までいくと宗教法人を解散することは大事な話ですよね。いろんな宗教がたくさんあるわけですから。ところがその公益事業以外の事業の停止命令であれば79条ですので、これやれる可能性があるんで、そこを狙って、そしてまず大きな絵として世論を作り上げるのにアムウェイに行ったっていうのは十分考えられますよね。Thank you very much. こんにちは。こんにちは。And thank all of you for that welcome. You sure know how to make a fella feel a part of the Amway family. And Amway does this. Amway fights worldwide to protect our precious environment. Amway helps the arts, and Amway helps the communities in which it operates. And as Amway expands globally, this company is indeed what I used to refer to in the White House as one of 1,000 points of light. It gives you and others opportunity, but it also helps communities around the world. You know, for years I read that George Bush enjoyed a life of privilege. Well, I was privileged, but not in what I was given. I was privileged in the way I was raised. And I was taught by my parents that anyone who draws breath in a free country inherits a debt that we cannot possibly repay. And so, as you take full advantage of the exciting, unlimited opportunity of success that Amway offers, I hope you will also be guided by your company's mission and your own internal conviction of personal responsibility. And as you fulfill your potential and your dream as well, remember the society in which you live and the family which you love. When you are a success in business, in service, and in the home, then and only then will you truly be a success in your own heart. I was privileged to be the 41st President of the United States of America. I enjoyed working with Japan's leaders to try to make life better for people in my country and people in your country. I have great respect for Japan and for the spirit of the Japanese people. And I have great respect for the feeling of opportunity and enterprise right here in this magnificent dome. And as I now make my way out of this dome and head in just a few minutes back to Houston, Texas,
I want to leave you with one of my favorite quotes. I chose it today because for me it sums up the Amway spirit. There was a great American statesman named William Jennings Bryan, and here's what he once said. He said, "Destiny is not a matter of chance. It is a matter of choice. It is not a thing to be waited for. It is a thing to be achieved." You have made that choice. You are seizing the moment. You have seized the moment. You've achieved your own destiny. I congratulate you. I wish you well. I thank you. Keep up the great work, and may God bless you all. Thank you very much. どうもありがとうございました。ブッシュ大統領とも非常に親しいと言われておりますアメリカ経済界のリーダーに聞きました。おとといプライベートジェットで成田空港に降り立ったのはスティーブ・バン・アンデル氏。全米商工会議所の会頭として加盟する300万社の企業の頂点に立つ人物です。来日の目的は日本の経済状況の視察、そして政府や経済界トップとの会談です。Against globalization, particularly emerged by this incident, is that this would be widen the gap between to have and have not, or poor, rich and poor. I think that when you look at different markets and you look at developing markets versus developed markets, and you look at the standard of living in both, I think the objective is to try and bring the developing markets up as quickly as possible to that standard of the developed markets. That's bringing the two together. That's not splitting them apart. And I think that's what trade does. That's in essence what my definition of globalization does. The terrorists thought through their attacks in September that they would split the world apart. But the exact opposite has happened. You see the world coming together, I think, as a result of those attacks. Optimism is so much with the American character. Yes. I like to aim at a target high because then I have more likelihood to grow. If I aim at a target that's low and I hit it, that means I shrink. So I'm not going to aim down there. I'm going to aim up there. I see. ギリシア神話の神、カイロスは、ギリシア語で機会チャンスを意味する。ギリシア語では、時を表す言葉が、カイロス。チャンスっていうのは、目の前をものすごいスピードで過ぎ去っていきます。なので、チャンスが通り過ぎてから掴もうとしても掴むことはできません。そういうわけで、このチャンスの神様には後ろ髪がなくて前髪しかありません。チャンスが来たって思ったらためらわずに掴むことが大事です。幸運の女神は前髪しかないとダヴィンチが言ったのは事実ですが、言葉の源流は紀元前まで遡ります。運命の車輪を司り、人々の運命を決めるという、運命を操るための舵を携えており、運命が定まらないことを象徴する不安定な球体に乗り、幸運の逃げやすさを象徴する羽の生えた靴を履き、幸福が満ちることのないことを象徴する底の抜けた壺を持っている。また、チャンスは後からではつかめないということを表しているため、フォルトゥーナには後ろ髪がなく前髪しかないとされているが、最近では全ての髪を前で束ねているイメージに変わっている。